Дами и господа, този поздрав е специално направен за Асен от Лесново, от жена му Ани. Ромален ми фамилија, мастарен ту маре мосте, исиман будбари фамилија, капа барав ту ме вали грми насен, пак му върви ефтино купува, ефтино продава, бикнела в Северна и Южна Българија. Во си барвало, о Асене, о најбаро, анде Лесново. Ефтино леу, ефтино бикнел, всичко сам е постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и најкрасивите дет. Вали грми насен, пак му върви ефтино купува, ефтино продава, бикнела Северна и Южна Българија. О Асенете, шунен со вакерен, наштите перавен ман. Ме сам думо думесте, одоле си баре легендари, таро баро Асен. О баре думу како баре вилеско, вали грми насен, пак му върви ефтино купува, ефтино продава, бикнел Северна и Южна Българија. Шунен, ман, о Асен, о патрони, о тарикати, о Зуралено, о барвало, леле баре, мукенго ме фамилија, нашти перавен ла.